Peulom malam nyoe Maulidah ka troh tadatang, keunoe u Nagan dari Abdia. Betul. Tapi malam nyoe dilèe nibak bang, ka jula malam keu Kak Intan tanda mulia. Geulantoe tajok geukheun ié kupi itam, taduek-duek tajan warong Kak Mala. Ya. Daleh malam nyoe pih deungon Po Intan, meutajan-tajan rumoh Kak Ida. Betul, Bang. Oh watèe tajak pih Maulidah jiôh kon wayang, lingkeue gunong tan dari Abdia. Itara paneuk Bang Faisal, udép tukan. Itara panyang, Bang, limong nila. Hana salah lé Bang Faisal lagèe geukarang. Ya. Bandum-bandum nyan beutôi lagoena. Ka lheueh meuék kamoe Kak Intan, ateueh geulanggang. Deungon adék Cot Kumbang malam nyoe meupeugah haba. Betul. Di lôn bunoe kon Kak, kudu di dalam. Deungoe karangan bak Po Cot Salah. Até lôn deungoe Bang Faisal meutamah bimbang. Lôn rab-rab mumang kudeungoe bak Po Cot Salah. Ya, ya. Sabab geuteu'oh memang cukup troh dalam karangan. Bunoe kudeungoe ka trang bak Po Cot Salah. Pui peugah. Patai geutewa, Bang Syekh Faisal, tanyoe bukon rot Nagan. Ikheun lé gobnyan dipat dari Abdia. Ya. Sanai rapai nyang bangun keu mara. Pakon hana Syekh Pia nyang pat geucok sagoe kuala. Sabab rapai nyang pat desa Cot Kumbang. Ikheun lé Po Intan bunoe Bang Faisal kudeungoe nyata. Ya, ya. Di lôn kuingat Bang Faisal meutamah mumang. Bak peurtanyaan bak Po Cot Salah. Sabab pih ka trép lagèe di gobnyan. Lam keuteunian Bang Faisal meuteun-teun nyang ka. Kon ka geutu'oh lagèe di kamoe nyang agam-agam. Meuboh karangan memang ata glek payah. Ata glek payah. Meunyoe barokon, Kak Intan, rapai Cot Kumbang. Na Syekh Bahtiar nyang peugah haba. Tapi malam nyoe gobnyan tan seuhat badan. Keundak bak Tuhan cit meugét bunoe iba u banda. Ya, ya, ya. Nyoe cahi utong cit memang gobnyan. Seureuta tajan kayém di pada nyoe Bang Syekh Abdia. Tapi di lôn nyoe, laeu Po Intan geudeungoe beutrang dilèe aleuh ngon gata. Betul. Sabab malam nyoe di lôn Syekh Faisal nyang padan. Jipat Po mantong di Nagan di lôn bukon Abdia. Ya, ya. Sagoe ku além bak peubatasan antara Nagan Po Intan deungon Abdia. Tapi malam nyoe kujak kulingkeue gunong tan deungon rapai Cot Kumbang sajan Bang Faisal. Sabab watèe phon geupeugah nibak lôn tuan, bukon Syekh Intan meulawan deungon Syekh Ratna. Ipeugah. Até trok keunoe bak di lôn meutamah mumang deungon Po Intan yue peudong dakwa. Adak kupeugah tan mangat sagai, di lôn ngon gobnyan ka kuni syedara. Bla-bla di langèt, Maulidah meutabu bintang. Buleuen lam awan hana lé cahya. Hana salah lé Maulidah lagèe kah karang. Abdia Nagan deuh jinoe ka sama. Meunyoe rapai meunan cit macam, deungoe Kak Intan dilèe kupeutrang haba. Rapai Geleng beutôi dilèe Aceh Selatan. Rapai Taman Kak di Nagan Raya. Dak raté meuteukat asai di Nagan. Phon-phon mulaan dilèe di gampông Kila. Nyan keuh malam nyoe di Cuka Intan. Bèk salah paham keu kamoe dua. Betul. Dari Abdia kujak u Nagan. Ngon klub Cot Kumbang ka kupeugah haba. Seubab dek klub nyoe memang cit lôn peutimang. Ngon klub Blang Bintang dilèe ka keureuja sama. Ya. Dak klub TRI meunan cit macam. Lôn cit keumarang meunyan-nyan ngon adék jeumpa. Tapi malam nyoe, nyoe klub Cot Kumbang na dua patang sinan lam desa. Nyoe meunyoe klub nyoe, Cuka Intan ngon Ceh Batia dilôn keureuja sama. Nyan keuh watèe na sambot undangan bak Syekh Faisal dijok beurita. Buleuen lapan. Kon hana kubara Pak Itaman. Ya. Awak lôn tuan ka dari Abdia. Seubab malam nyoe lagèe klub dari Cot Kumbang dijok undangan oleh Kak Ida. Nyoe peulom geujok ka trép kon wayang. Bak klub lôn tuan ka sinan lam desa. Nyang keuh dari Abdia hana kupadan. Ngon klub Cot Kumbang malam nyoe kupeugah haba. Peunteng malam nyoe lagèe Kak Intan, bèk salah paham keu Syekh Abdia. Bukon ulôn jak kak keunoe u Nagan untuk jak meuprang ngon Kak Cot Tala. Dilôn aneuk miet ka lahé baroban, phon-phon di Nagan dilèe kukarang haba. Awai geuturi mungkin lagèe Kak Intan, gurèe lôn tuan Ceh Tedang Ara. Betul, Bang. Thôn 2000 dilèe memang di sinoe si Ceh Faisal. Nibak watèe nyan mantong karu lam donya. Mantong komplit. Tapi 'oh dudoe alah Kak Intan, kutinggai Nagan kuwoe Abdia. Ya. Tapi sigoe-goe keunoe kujak u Nagan, bèk salah paham Cuka Cot Tala. Bèk deungon kamoe ateueh geupakat meuprang, mantong kusayang kak keu gata. Mantong kugaséh nyoe lagèe awak nyan, hana bedaan bak Syekh Abdia. Nyoe ata nyang bèk ka geumita patai, pakat mat parah ngon kamoe dua. Tiep-tiep malam nyoe Kak Intan lôn jak u Nagan, siap lôn tuan ka pakiban hawa. Meunyoe gèt bak kak geujok sambotan, bak ulôn tuan pih kak kuanggab sama. Kuanggab Cuka nyoe keu Kak Intan, hana bedaan bak Syekh Abdia. Asai malam nyoe muka bèk masam, deungon lôn tuan ngon Ceh Mauliza. Asai malam nyoe Kak Intan muka bèk masam. Ya. Ngon Ceh Faisal ikot ngon Ceh Mauliza. Kon ka geudeungoe Kak Intan bak Ceh Faisal. 'Oh teuh dipeutang di dalam haba. Tapi malam nyoe Bang Faisal, bak Po Ceh Intan kudeungoe nyata. Sabab Nagan nyoe ureueng keumarang, geuteupeue lé bang na 30 boh raga. Ya. Pih ka na Ceh Teh, bang nyang tuha awai, seureuta sajan Ceh Baka Beutong Banggala. Ikot Bang Abadi pih na di Nagan. Memang tohan ban, bang, memang sinan lam desa. Ikot jih tigoe, lawét-lawét nyoe ka diwoe u Nagan. Nyan pat rameuan, bang, Ceh Adék jeumpa. Tapi malam nyoe Kak Intan geujaweueb beurijang eunteuk bak peurtanyaan bak Adék Mauliza. Patai geupeugah pakon geucok Ceh Pian deungon Cot Kumbang ureueng meuhaba. Eunteuk geujaweueb, Kak Intan, nibak lôn tuan, peumeucéh Ceh Pian nan nyang ka peugala. Padahai ureueng meucari ka sinoe di Nagan, nyan pat Ceh Beutong Banggala memang luar biasa. Na lhèe pih gurèe lagèe Ceh Pian, meunyoe Bang Beutong Banggala ka geuteupeue basa. Tapi malam nyoe peupatai deungon nan Ceh Pian. Malam nyoe ka geuboh karangan ngon Dek Kumbang Baruna. Nyang keuh geujaweueb eunteuk laeu Kak Intan. Malam nyoe dalam karangan geupeutang haba. Bang Faisal Jalo, malam nyoe bak sambông karangan kalon adék bang bak tigleng mata. Au di langèt, Ceh Mauliza kapai teubang. jiôh bak mata. Haba nyang kakheun Maulida beutôi kon wayang. Di Cuka Intan gobnyan nyoe ka muphom basa. Tapi malam nyoe, Cuka Intan, bak ulôn tuan ka hana meubeda. Tiep-tiep ulôn jak geukheun keunoe u Nagan, gaséh ngon sayang ka nyang ulôn mita. Meunyoe geupakat untuk jak meupang, di Syekh Faisal ka bubé boh pala. Beutôi. Dak ngon Syekh Maulida meunan cit macam, bé tuntun pisang nyoe ka peutata. Nyoe, Bang. Tapi malam nyoe meunyoe geupadan, hanjeuet bukon han, ka ceutala. Peunteng ka ék, peunteng ka ida malam nyoe nyang po geulanggang. Oh geuresmikan geukheun keu aneuk tuha. Beu-ék puih até geukheun nibak nyoe malam.